Tere hommikust! Loodan, et hilised saabujad on ka oma koha leidnud või leidmas. Minu nimi on Meelis Atonen ja üritan seda tänast Amropi üritust juhtida. Tänane mõte on rääkida juhtimisest ja teiselt poolt tööinimestest, kui nüüd natuke poliitikuid parafraseerida, sellest, kuidas häid töötajaid leida, kuidas neid meeskonnas hoida. Jalgpallis ei taha mitte iga jalgpallur igasse meeskonda minna. Ta valib just õige selle temale sobiva. Kui võtta näide meie Eesti Ragnar Klavanist, siis ta on liikunud edasi just sammult selleks, et ta ise silma paistaks, mitte ei oleks pingipois. Ja tegelikult sama asi toimub ka tööjõuturul. Iga inimene peaks valima ja loodetavasti valib meeskonda, kuhu ta läheb. Täna arutame sellegi üle, kuidas seda head meeskonda luua ja kuidas neid häid mängijaid sinna siis leida. Ja päeva alustamiseks annan sõna Amrop Eesti juhile Ott Karolinile. Palun! Tere hommikust ka minu poolt. On suur rõõm teid näha siin täna ja me räägime täna siis teemal, kuidas leida ja hoida liidreid. Saalis on, ma näen, inimesed, kes on ise liidrid ja need ka teile rääkijad on need, kes on väga suure kogemusega. Ma loodan, et tuleb kasulik üksteisele selline kogemuste vahetav pool päeva ja olge julged ja küsige üksteise käest. Meil tuleb ka lõpus siin paneel, kus tegelikult on see võimalus, et te saate üksteise käest küsida, et mis on teie jaoks oluline just nendel teemaldel, kuidas hoida ja leida endale liidreid oma ettevõtetesse. Aga hakkame päevaga pihta. Aitäh, Ott! Ja päeva alustuseks võib-olla natuke ka formaadist, et loodetavasti on ajakava meil nii paika pandud, et igale esinejale saab ka mõne küsimuse esitada, et kui kuulate ettekannet siis, ja on kohti, millest tahaks küsida, siis pange end valmis, pärast esinejat see võimalus võib avaneda. Kuna ürituses peaks olema ka ülekanne, siis on oluline, et me püsiks ajaraamistikus ja kui ettekanded on piisavalt pikad, siis võib-olla küsimusteks aega ka ei jää, nii et seda mina moderaatorina garanteerida ei saa.